ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni, kole ke u fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pea pehē foki ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki heʻetau polokalama angamaheni fakauike ko ia ko e Fafangu ʻo Saione. ʻOku ou fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻa e fakahohaʻa ko eni kiate kimoutolu ki ʻapi na. Pea mo hono talitali lelei kimoutolu ki heʻetau polokalama ko ia ʻi he uike ni. Neongo ʻoku naʻe totonu ke fakahoko atu ʻaneafi, ka ʻoku ma kiʻi toloi mai ki he ʻaho ni. Ka ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻetau toe aʻu mai ki he uike ko eni, ʻoku tau kei kau fakataha pē ʻi he polokalama manakoa ko eni ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ma ʻoatu ʻi he uike kotoa pē pea mo Faifekau Sālesi Vaka pē mei Senē, ʻAositelēlia. ʻI he houa ni ʻoku ou loto foki ke talitali lelei e Faifekau ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e hoʻatā ni, Fafangu ʻo Saione. Talitali lelei koe Faifekau ki he hoʻatā ni, mālō muʻa e kei fakahoko e ngāue pea mei ʻAositelēlia na, pea mālō mo hono fakahoko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he Fafangu ʻo Saione. Uike foʻou ko eni ʻoku fakahoko ʻeta polokalama he uike ni. Fēfē hake ʻa ʻAositelēlia na, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻi he uike ni? Ko ʻAositelēlia ni he ʻaho ni mau laʻā lelei ʻaupito, ʻaupito Solo ʻi he ʻaho ni. Mālō. ʻUlo lelei e laʻā, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻuhoʻuha. Pea ʻoku māfana ʻa e ʻea. Fakataha mo ia ko ʻAositelēlia ni he tuʻu ʻi he taimi ni Solo ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi hohaʻa lahi ʻaupito, ʻaupito e puleʻanga ʻi he tuʻunga ko eni ʻo e fuʻu moveuveu lahi ʻoku hoko, ka neongo ia te ta toki luelue atu pē ʻeta polokalama mahalo ʻo laveʻi ai ʻa e ngaahi meʻa foʻou ʻoku hoko ʻi he puleʻanga mo e fonua. Ko ia. Moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni ʻaupito Faifekau pea ʻoku ou tui ko e ongoongo fakafiefia ia ʻa e malava ke mou laʻalaʻā mai ʻAositelēlia na. ʻI heʻeta polokalama foki he uike kuo ʻosi naʻa ta talanoa pē polokalama pea mo e tafe ʻa e ngaahi vaitafe, kamata ke hū mai e ngaahi vaitafe ʻo fakamokomoko e ngaahi laʻi vaʻe he ʻū fale. Ka ko e uike ni, ʻoku foʻou e ongoongo he uike ni ke tuku mai, ʻoku ʻikai ke te fai ha tailiili ki he vaitafe pea mo ʻene tafe. ʻOku ʻasi mai e laʻā pea ʻoku haʻu māfana ki he funga e fonua pea ʻoku ou tui ko e ongoongo fakafiefia ia neongo ʻoku lahi pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke fai ki ai e vakai ʻi he tuʻunga ko ia. Ka ʻoku hangē foki ko e faʻa polokalama ʻoku ta fakahoko. He meʻa kotoa pē ʻoku hoko he taimi ni ʻoku lahi taha kinautolu ko e ngaahi fakatokanga ʻoku ʻomai kiate kitautolu ke tau toe tokanga ange he anga ʻetau fononga ʻi he tafaʻaki fakalaumālie. Ko e Kōviti ʻoku ʻasi mai e ngaahi toe form foʻou e Kōviti he taimi ni pea mei tuʻapuleʻanga. ʻAsi mai he taimi ni e faʻahinga Kōviti ʻe taha ʻoku ʻi ai e talanoa kamata ke ʻomai he ongoongo ko hono fakatahaʻi ia Omicron pea mo e Pea mo e Kōviti ʻe taha ko eni naʻe kimuʻa ʻi he Omicron, pea mo e Delta, ʻoku pehē ʻoku toe foki e Kōviti ia ʻasi mai he Omicron mo e Delta, maʻu ai foʻi foomu ʻe taha. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ongoongo kuo tuku mai, ʻoku kau ai pea mo e naʻa ku lau hifo e ongoongo mei ʻAositelēlia na, ʻo hono pehē ko e tuku mai mo e huhu hono tolu. Naʻa ku fakakaukau foki faifekau ko e booster ko e huhu ia hono tolu. ʻA ia naʻe ʻosi e huhu ʻuluaki, huhu ua, pea talamai leva ʻe fai booster. Pea fakakaukau foki ko e huhu ia hono tolu. Ka ko eni toe tuku mai e ongoongo ko eni he kuo lau hifo e ongoongo mei ʻAositelēlia na, ngaahi ongoongo mei tuʻapuleʻanga. ʻOku talamai ko e, ʻoku fakavaveʻi ke fakahoko e foʻi huhu ia, ʻa ia ko e huhu ia hono tolu. Tā ko e booster ia ko e huhu, ʻo ko e huhu pē ia, ko e booster pē ia, ka ko e fakahokohoko ʻosi e taha mo e ua, toe foʻi huhu hono tolu. ʻA ia ko e fehuʻi foki he taimi ni, pe ko e foʻi huhu ʻe fiha ʻoku toe ke fai ki he Kōviti 19 pea tau toki mālie, ē? Ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he taimi ni e Kōviti 19, ka te u tuku atu kiate koe, naʻa ku haʻu tāna, ʻaki ko ia. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, teʻeki ai ke kamata ʻeta kiʻi polokalama, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta foki mai ki he fakahua ko ē naʻa ta fai, mahalo ʻoku ʻikai ko e polokalama uike kuo ʻosi pe ko e uike atu, ʻa e kamata ke fakaʻasiʻasi mai e vai homau lalo tēpile kai mo ia. ʻE Solo, naʻa ta fakakata foki taua, pea ta fakahua taua, pea ʻosi, pea tāpuni leva ʻeta polokalama. Kae tā ko ē ʻoku haʻu moʻoni e vai ia. Pea ko e tuʻunga eni ʻoku aʻu ki ai. Ko e ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole fakamolemole atu ai he ʻoku pē ke tōmui ʻeta polokalama. Ko hono ʻuhinga, he ko hoku fāmili, kuo mau ʻosi hiki mautolu ia ki he hōtele. ʻA ia ko e uike, ʻi he ʻaho pē ko ē naʻa ta polokalama ai pea hū fakahua taua ʻi ʻōfisi heʻeta polokalama, kae tā ko ē kuo ʻosi pē hū mai ʻa e vai ia. Pea ko e meʻa leva naʻe iku ki ai, naʻa ku fetuʻutaki e inisiua, pea haʻu e inisiua ʻo sio. Pea ʻosi ko ia pea nau tuku mai ngaahi mīsini ʻo fakahū mai ʻo ko e ngaahi mīsini pē ia ki he hita fakamāfana ke ne fakamōmoaʻi e fale. Lolotonga ko ia pea fetuʻutaki pē ki he inisiua he meʻa ʻo mau kiʻi tau hamu ai mo e inisiua pē inisiua ʻo mautolu ʻo kumi haʻamau nofoʻanga ka nau toki totongi ʻe nautolu. Invoice ange mautolu, totongi mautolu e feleti, invoice ange kia nautolu, toki totongi mai inisiua. Ka ke manatuʻi Solo ko e tuʻunga he taimi ni kuo taʻepau e inisiua ia. Kuo taʻepau e inisiua ia he taimi ni he tuʻunga ʻo e lau, lau, lau piliona ʻa e totongi huhuʻi ki he kakai. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ai ke fuʻu falala au ki he lea ʻa e inisiua. Ka u kole ange pē ki he inisiua he meʻa te u kumi ʻa e nofoʻanga, pea ʻosi ko ia, pea te u fetuʻutaki ki ai ʻenau mahuʻinga, pea te u hanga ʻe au ʻo seni atu kia nautolu. ʻO mau kiʻi fefusiaki ai, ʻo aʻu pē ʻo mālohi au, ʻo nau tohi hangatonu hake pē, ʻo ʻeke ʻenau mahuʻinga, ʻa e mahuʻinga ʻemau nofo he foʻi uike ʻe ua. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku lave ki ai ko hoʻo talanoa hua mai he vai kuo kamata ke ʻalu hake homau laʻi vaʻe. Ko e tuʻunga ia ʻoku mau ʻi ai ʻi he taimi ni, pea ʻoku lolotonga, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole fakamolemole ʻo pē ki he kau fanongo, ko e ʻuhinga ʻoku tōmui ai ʻeta polokalama, he ko ʻeku lele mai mei he hōtele ki heni ʻo ta polokalama atu pē ʻi ʻapi. Pea mahalo naʻe ʻikai ke fuʻu mateuteu ʻa e meʻa ko e ʻuhinga naʻe kiʻi tōmui ai. Ka ta hoko atu ʻeta polokalama hangē ko e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai ki he huhu ko eni ʻoku toutou haʻu he Delta, pea haʻu he Omicron, mo e hā fua hono faʻahinga fakalea e huhu. ʻE Solo, ko e Tohi Tapu ʻoku pau. Ko e folofola maʻu fakahā mei he ʻOtua, ʻoua te mou huhu. Pea ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻeku lea ʻaku ko eni ko hono ʻuhinga ke toe fakalotosiʻi ki he kakai ʻo e fonua pea mo e houʻeiki. Ka ko e Kapau ʻoku tau tui ki he ʻOtua moʻui, ko e ʻOtua ia ʻo e ʻofa, ʻOtua ia ʻe lea moʻoni, ʻOtua ia ʻe melino, kātoa e ngaahi tāpuaki ko ia ʻoku ʻinasi e faʻahinga e tangata. ʻOku ʻikai ko e ʻomi ʻe he tangata, ka ko e ʻomi ʻe he ʻOtua. Naʻe ʻosi fakahā ki muʻa pē heʻeta polokalama ʻi he taʻu 2020 ki he 21 mo ʻeku ngaahi malanga prophecy, ngaahi malanga fakapalōfisai, mo ʻeku fakatokanga ai ke ʻoua ʻe huhu e tangata, he ko e huhu ko eni ʻoku fai ʻe māmani, ko e huhu ko eni ko hono feinga ke fakatokosiʻi ʻa māmani. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lea pehē, koeʻuhi ko e faingamālie heʻeta polokalama. Ko Tonga. Te u kiʻi afe ki Tonga. Ko Tonga ia ko e fonua lotu. ʻOsi ʻinisiua ia ʻe Tupou ʻUluaki ki he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Naʻa ne fai ʻe ia ʻa e foʻi fakamoʻui ke huhuʻi koe mo au, Solo. Pea kuo ta ʻosi maʻu ʻe taua e foʻi tauʻatāina ko ia mei he pule ʻa e ʻOtua ʻi he ngāue lelei naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki. Tau aʻu mai tautolu ki he kuonga ko eni. ʻA eni ʻoku kailangakiʻi mo kālangaʻi ko e kuonga fakaʻosi eni. Toe foki e kakai ia, Solo, toe fuʻu fakapoʻuli ange. Toe foki kinautolu ʻo liʻaki e ʻOtua, ka nau hanga ʻe nautolu ʻo toho mai e lau ʻa e poto, lau ʻa e fakatotolo e kau saienisi. ʻE Solo, kātoa ʻa e faʻahinga fakaʻuhinga ʻoku fai ʻe he tangata ki he tangata, pea mo māmani ko e matelie, ʻe ʻosi mo ʻauha kotoa pē ʻi faʻitoka. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai he polokalama ko eni, fakatalatala ange ʻa māmani, fakatalatala mo hono koloa, mo hono ngeia, mo hono langilangi, ka tau tutui atu ki he lalo kolosi. He ko e tangi pea mo e toʻe ko ē mei he lalo kolosi, ʻo puna taʻataʻa pea mo e vai ko e fufuluʻanga e angahala, ko e moʻuiʻanga ia ʻo e Tonga, pea ko e moʻuiʻanga ia ʻo e puleʻanga ʻo Tonga, ʻoku ui ko e puleʻanga ʻo Tupou mo Houʻeiki mo e nōpele mo hono Fale Alea. Tau foki ki he ʻOtua, he ka ʻikai, Solo, ko e vīsone eni ʻe ua hono ʻoatu maʻu fakahā ʻa e houhau ʻa Kuini Sālote ʻo ne tekelele fuʻu saliote polio ki Malaʻekula. Pea ka ʻoku ʻi ai ha niʻihi kuo fie fehuʻi ki he foʻi vīsone ko ia, pea ke kātaki ʻo fakaʻatā atu ʻo tukuange foʻi vitiō ko ia ke nau sio ai, ke nau fanongo tonu ai. Ko e tau luelue ʻa tautolu eni ke fakakakato e vīsone. He ko e vīsone ʻoku ʻikai mei he ʻatamai ʻo e tangata, Solo. Ka ʻoku ʻomai ia ʻe he Laumālie ha loto ʻo ha tangata ʻoku maʻa ʻasinisini, pea hifoaki ai ha fekau ko ha fakatokanga ʻi he ʻofa moʻoni ʻa e ʻOtua ki he fonua. ʻOku ʻikai ha foʻi vīsone ia ko ha taʻeʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku tala he ʻOtua ki muʻa ʻa e meʻa ʻoku fakakaukauʻi he tangata ke fakaʻauha ange ʻa māmani. Ka ko hono faingataʻa eni, Solo. ʻOku hoko ʻeta kiʻi polokalama ʻa taua ko e kiʻi fakaoliʻanga ʻo e kakai. Mālie. Ka ʻoku hangē ko ʻeta polokalama, Solo, ko e ʻikai ko ʻenau fakaoliʻi taua, ka ko ʻenau fakaoli ki he ʻOtua. Ko nautolu ia mo e ʻOtua, fai ʻo ta fatongia taua ko e tala. Ko e tala ko eni ko e kuonga eni tekinolosia. Finangalo pē ʻOtua ke ʻomi e fekau ʻo fakafou atu meiate au, mo e fāmili naʻa ku ʻuhinga atu ki ai, pea fou atu ai ki ho Vipon Media, pea ke hanga ʻo tukuange e fekau ko e fakatokanga ia ki he fonua. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou kole ai, ko e mahaki ko eni Solo, kuo ʻosi ʻā māmani ia. Pea ʻi he tuʻu he taimi ni ʻoku ʻikai ke toe fuʻu ongoʻi ʻe au ʻi he fuʻu longoaʻa mo e moveuveu pea mo e taʻefie ʻulu tukua mo e taʻefie ʻulu punou ʻa e puleʻanga Tonga. ʻOku ou ongoʻi ʻe au Solo ʻoku ʻikai ha toe fuʻu mahuʻinga ia ʻo Tonga mo e ngaahi ongoongo ʻoku ʻomi mei ai. ʻOku hanga kitautolu he taimi ni ki māmani. Ko hono ʻuhinga he kuo ʻosi fakamoʻoniʻi mei māmani ʻa e meʻa ʻoku fihia ai ʻa māmani kātoa, ʻo ʻikai ko Tonga pē. Fihia ai ʻa ʻAositelēlia, fihia ai ʻa Nuʻusila, fihia ʻa Pilitānia. ʻA eni ko ē, kuo kamata ke puna hake ʻa e mataʻi afi hūfanga he fakatapu, ko ia ko hono tafu e afi ko ia, ʻa eni ʻoku kamata ke vela ai ʻa e tau hono tolu, pe ko e holy war, tauʻi e tui ʻa e tangata mo e totonu ʻa e tangata, ʻa eni ia ʻoku kamakamata mai ʻe Lūsia, pea mo Ukraine. Ko e ʻuhinga ia e meʻa ko ē Solo, ʻoku mole hotau taimi ke tau talanoaʻi e huhu mo e huhu mo e huhu. ʻOku ʻosi tonu ke ʻā Tonga kapau ko e fonua lotu. Toʻo mai e fokotuʻutuʻu mo e ngaahi lao ʻa e Kōmiti Moʻui, pe ko e WHO, pea ʻomai leva, pea mo e lao, pea mo e Tohi Tapu, pea ʻomai leva ke nau fakatokangaʻi he ko e fonua lotu ʻa Tonga. Tonu ke mahino vave ki Tonga. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole ai ʻe Solo, ko e tuʻunga ko ē taimi ni, ʻoku totonu ke tau hanga kehe mei he huhu, ʻo tatau ai pē, fuʻu lahi e mate ia Solo. Kae tau mai ʻa e toe holoholo, ko ʻene ʻalu ʻana eni ke lahi ange. ʻE Solo, ʻoku tonu ke ongoʻi he Kalisitiane ʻa e ʻaho ni ko e mate ʻi hoto loto fale, ko e pulia pē ʻa taha ko e mate hangē pē haʻane ʻalu ʻo sōpingi. Koeʻuhi Solo, he ʻoku ʻikai tui e kakai ki he meʻa ʻoku ʻoatu ko e maʻu fakahā. Ko e maʻu fakahā, ko e fakahā ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, he taimi ko ia fou mai he misi, fou mai he vīsone, fou mai he palōfisai, fou mai ʻi he malanga, kātoa e ngaahi ʻalunga ko ia, ko e meʻangāue ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni. ʻIkai pē ke tui e kau Kalisitiane ia ki ai. ʻAsili, ko e ʻuhinga ia e faingataʻa ko eni ʻoku tau tofanga ai. Solo? Moʻoni lahi. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻoku moʻoni ʻaupito e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku ke fakahoko mai. ʻOku ou vakai hifo ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi fehuʻi ʻoku toutou kole mai he taha ko eni ke tukuʻi atu muʻa. Ke tuku mai muʻa ha, e vahe he folofola ʻoku ʻasi ai e lea ʻa e ʻOtua ke ʻoua te mou huhu. ʻE Solo, ko e fehuʻi ko ena, ko e fehuʻi fakafihi. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻomi ʻe he ʻOtua he Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā, ʻoua te ke huhu. Ko ia. Ka ʻoku ʻomai ʻe he Tohi Tapu ia, ko e kakai ʻoku ʻi ai honau ʻatamai ʻoku nau lava fakakaukauʻi ʻa e moʻoni mo e loi. Mālie. Tohi Fakahā, vahe 13, veesi fakamuimui. ʻOku ne ʻomai, ko ia ʻoku ʻi ai hono ʻatamai ke fakakaukau. Ko e kuonga fakaʻosi kuo ʻosi talanoa e Tohi Tapu. Ko e pala lahi. Ko e pala ko ia ʻoku fakatefito. Ko e pala lahi ko ia ʻe Solo. ʻA ia, ko ʻetau sio eni ki he ngaahi fehuʻi ko ē. ʻOku totonu ke ʻoua te nau hanga ʻo fakafehuʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻi honau ʻatamai. He taumaiā, ko e laumālie he ʻaho ni ʻoku lea hangatonu. Pea ko e ʻilonga meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Sīsū, fakamanatu mai he laumālie. Ka kapau te ke hanga fakatokangaʻi fakalelei e meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻi he ʻatamai ʻo e tangata ke ne hanga fakakaukauʻi ʻa e loi mo e moʻoni. Pea ʻoku ʻi he ʻatamai ʻo e tangata ke ne fakakaukauʻi e angahala mo e māʻoniʻoni. Ko e mafai ia e tangata naʻe ʻoange he ʻOtua. Pea ko e huhu leva, ʻoku ʻikai ke hā he Tohi Tapu, ka ʻoku hā he Tohi Tapu ʻa e fetakai ʻa Sīsū mo e tēvolo. He feinga e tēvolo ke ne hanga ʻo maʻu ʻa Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū. Sio, talamai ʻe Sīsū he Tohi Tapu, ʻofaʻi ho fili, ʻofaʻi ho fili, ʻofaʻi ho fili. Pea aʻu ko ē ki he foʻi takai fakaʻosi, ʻoku kei vivili mai pē ki he fie ʻOtua, pea pehē atu ʻa Sētane. Sētane. Pehē atu ʻa Sīsū. Tapu mo Sīsū. Sētane, fai mo ke ʻalu. Pea ko e lau ko ē ʻa e folofola, ʻoku ne talamai he folofola, naʻe ʻalu e tēvolo ʻo kumi faingamālie ke ne toe foki mai. Ko e kuonga fakaʻosi eni, kuonga eni kuo toe foki mai e tēvolo. ʻOku fakamoʻoni heʻeta polokalama, kuo toe foki mai e ivi e tēvolo. Fou mai he huhu. Ko e vīsone, kapau ko e vīsone naʻe pehē mai he Laumālie, ʻoku te mou huhu. ʻOku te huhu. Ko ia. Kapau ke tui ki he folofola. Pea ʻikai ngata ai, ka ke hanga fakatokangaʻi Solo, ʻa e mahuʻinga ʻo 1 Pita vahe 5 veesi 8 pea mo e 9, mou laka fakaʻehiʻehi. Mou ʻā, he ko homou fili ko e tēvolo. Ko e tali ena ki he fehuʻi ʻa e tamasiʻi. Pea ʻoku hā e huhu, ʻoku ʻikai ke hā e hai ko e huhu. He ko e huhu ko e angahala. ʻOku ke ʻilo, ʻe Solo, ʻoku kehe ngaahi huhu kotoa pē kimuʻa. Ko e ngaahi huhu kotoa pē kimuʻa ko e fakamoʻui. Ko ia. Pea naʻe moʻoni pē ia ʻo aʻu ki he huhu. Aʻu ki he ngaahi huhu, huhu polio, ko e huhu ʻo e smallpox, ko e huhu. Ko e foʻi hū mai ʻa e huhu ko eni, ko e foʻi plan ke fakatokosiʻi ʻa māmani, ʻa e coronavirus pē taha. Pea toki vaʻavaʻa ai hono feingaʻi ke tufi mai e kakai, ke māʻopoʻopo e kakai he huhu. Ka ko hono ola, ʻe ʻi he foʻi taʻu ʻe tolu mei heni. Taʻu ʻe tolu ʻasi e tokotaha kotoa pē naʻe huhu. He ko e tau fetakai mo e kau poto. Ka ke fakatokangaʻi. 1 Pita, vahe 5, veesi 8 mo e 9, tali ia, ʻoku ʻasi e huhu e folofola, ko e meʻa eni ʻoku hā e folofola. Ka ko kinautolu, ʻio, 1 Pita vahe 5 veesi 8 mo e 9. Mou laka fakaʻehiʻehi, mou ʻā, ko homou fili ko e tēvolo, ʻoku ne ʻalu fano, ʻo hangē ko ha laione, ʻoku ngungulu, heʻene kumi ha taha, ke ne mātuʻakifolo. Ko e tali ia, ʻikai ke hā he huhu, ka ʻoku hā e fili, ko e fili ko e tēvolo. Pea ko hono kapusi ena e tēvolo. Ko hono tuʻutuʻuni ena ʻe Sīsū, tēvolo. Pea ko e mahuʻinga ia Kalisitiane ke ke tali ʻikai ke huhu. Pea ko koe ke ʻosi huhu, pea ke fakakaukau leva mei ai ki he lea ʻa ʻĒmosi. Lea ko e palōfita ko ʻĒmosi, ʻi he vahe 2, mo e vahe 3. ʻEne mamata, ʻoku tuʻu e ʻāngelo he funga ʻā pea mo e fua vai. Ke ne hanga fua ʻa Selusalema. Tonga, kuo ʻosi tuʻu e ʻāngelo ʻi he funga ʻā ʻo e puleʻanga Tonga. Ke ne hanga ʻo lī e fua, ke ʻilo ʻa e tuʻunga fakalaumālie ʻoku ʻi ai e fonua. Ko hono ʻosi holofa e ʻā, ko e ʻā ko ia naʻe malu ʻa Tonga ko e tui fakakalisitiane naʻe kamata ʻe Tupou ʻUluaki, pea ko ia naʻa tau moʻui kotoa ai ʻa e Tonga kotoa pē. ʻOsi holofa e ʻā ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻa e polokalama Saione, tau fakatomala, tau fakaefuefu, pea tau kole fakamolemole, ka toe langa foʻou ʻa ʻetau kovinānite, hangē ko e māhina ko eni, ʻi he polokalama ʻa e Uēsiliana, ko e polokalama kovinānite foʻou ʻo e huhuʻi kakato. Fiemaʻu ke tau toe huhuʻi kakato ʻa Tonga. Kae fou ia fakamolemole. Solo? Mālie. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko, ka ko e hangē ko ia ʻoku ta faʻa polokalama ʻaki maʻu pē, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tala fakavīsone ʻa ia ʻoku ta talanoa ki ai, ko e talu eni ʻeta talanoa mai ki ai pē mei Sepitema, ʻoku kau kotoa e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku ou kole ke ta foki ko e uike kuo ʻosi foki Faifekau naʻa ta talanoa mai he mahalo ko e foʻi polokalama ʻeni ʻe tolu hokohoko mai ko eni. Naʻa ta talanoa ai ki he ngaahi angahala ʻoku naʻa ke fai e fakatokanga ai ki he fonua pea mo ta fakamamafaʻi kiate kinautolu ʻoku kei taimi pē ke fai ha kole fakamolemole, ke fai ha fakatomala. ʻA ia naʻa ta talanoa ai ki he ʻāsika, kuo ta talanoa ki he pasipoti, ko e kelekele, ke kau ai hono hā e Tohi Tapu. Naʻa ta aʻu mai ki he drugs. ʻA ia naʻa ke talanoa foki ki he drugs ki he aka, pehē foki ki he sino, pea mo e lau. Naʻa ke talanoa lahi ai pea naʻe mahino ʻaupito e ngaahi fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ou kole atu Faifekau ke ta hoko atu ʻi heʻeta polokalama ko e ʻuhinga ke ta hoko atu e talanoa. Ko e ki he ngaahi angahala ko ia ʻoku ke talanoa ki ai, ʻoku fiemaʻu ke fai fakatokanga ki he fonua. Mālō ʻaupito Solo, koeʻuhi, ko ʻeta hoko atu eni pē ʻi he drugs, pea kapau ʻe ʻosi ʻeta polokalama he naʻa ta tōmui lahi ʻi he ʻaho ni, pea kapau ʻe ʻosi ʻeta foʻi houa ʻe taha ʻoku ʻikai ke ʻosi ʻa e drugs, he naʻa teuteu pea mo e kaveinga ʻe taha, ke ua ʻaki ʻo fakakaukau te ta on time, ko hono ʻuhinga ka ʻe malava pē ke kakato ai ʻa e drugs. Ka koeʻuhi Solo, ʻoku ʻi ai e foʻi puleʻanga ʻe tolu ʻoku ou fakaʻamu ke fakatokangaʻi, ko ʻeta ʻunuʻunu atu eni ke fakamāʻopoʻopo ʻeta talanoa ʻi he aka, ko e sino, ko e lau, ko e fua. ʻI he tuʻunga mo e tuʻunga ko ia ʻo e angahala ko ia ko e ʻi he drugs. ʻA ia, ko e foʻi puleʻanga ʻe tolu ʻoku toʻo mai ko hono ʻuhinga ke hoko atu ʻaki e drugs. ʻUluaki ko e Kingdom of God. Pe ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ua ko e Kingdom of Tonga. ʻA ia ko King Tupou Ono ia. Pea ko e puleʻanga ʻe taha, ko e Kingdom of the Devil. Pe ko e puleʻanga ʻo e tēvolo, ʻa ia ʻoku teke muʻa ai ʻa e drugs. Ko e foʻi puleʻanga ʻe tolu ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe Sīsū ʻa e foʻi ʻahiʻahi ʻe tolu. Faʻo kātoa e foʻi ʻahiʻahi ʻe tolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga ʻo e tangata, pe ko e puleʻanga ʻo e tēvolo. Sio ki he foʻi puleʻanga ia ʻe tolu, ko ia kotoa naʻe ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa Sīsū. ʻUluaki puleʻanga, puleʻanga ʻo e tangata, koeʻuhi he tau moʻui he matelie, pea ʻahiʻahiʻi ʻaki e foʻi mā. He ko hotau moʻuiʻanga e mā, ki heʻetau kai maʻu meʻatokoni fakaʻaho. Moʻuiʻanga ia e tangata. Kapau he ʻikai kai e tangata ʻe mate. Toʻo mai leva he tēvolo e foʻi ʻahiʻahi ko ia, ʻave ʻo hokaʻi ʻaki ʻa Sīsū. ʻI he taimi ko ē naʻa ne tukiʻi ʻaki ai ʻa Sīsū, kau ia e foʻi tuki taulelei. He naʻa ne tukiʻi pē ʻa e tapu pea mo Sīsū. Tukiʻi pē he ngutu ʻo Sīsū. Koeʻuhi ko e foʻi mā, ke maʻu moʻui ai, he ko e taʻu ʻe 40, mo e pō ʻe 40 ʻene ʻaukai. Naʻe mahino leva ki he tēvolo, tā ʻoku ʻikai ko Sīsū ʻoku moʻui ʻaki hono ngutu, ʻo hangē ko e kau Kalisitiane he ʻaho ni. Tā ko Sīsū ia ʻoku ne moʻui ʻaki ʻe ia ia hono laumālie. Mou sio ki he makehe anga hono ʻahiʻahi. ʻA ia ko e ʻahiʻahi ʻe tēvolo ʻa Sīsū, ko Sīsū, ko e ʻOtua ia. Ko ʻene haʻu ʻana mei he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e tēvolo, pea ne ʻahiʻahi hono ua, ʻahiʻahi ʻaki e mafai mo e langilangi. ʻA eni ʻoku mate ngūngū ai e puleʻanga Tonga. Mate ʻa e puleʻanga Tonga, Fale Alea. Nau mate kotoa pē he mafai, mate kotoa pē he langilangi. Pea aʻu leva ki he foʻi puleʻanga, ki he foʻi ʻahiʻahi fakaʻosi, ʻahiʻahi ʻaki ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻahiʻahi ʻaki ke punou ange. ʻAhiʻahi ʻaki ke pule. Talaange ʻe Sīsū, kuo tohi. Hanga ʻe Sīsū, haʻu fakafolofola e tēvolo, ʻalu atu fakafolofola, haʻu fakafolofola, ʻalu atu tali fakafolofola. Tali kātoa ʻe Sīsū e foʻi tolu ko eni, tali kotoa pē mei he Tohi Tapu. Teutalōnome vahe 3 veesi 16. Teutalōnome vahe 8 veesi 3. Teutalōnome vahe 6 veesi 2. Tali kātoa, kātoa ʻaki e foʻi fehuʻi kātoa. Solo, ko e drugs. Ko e tatau e drugs. Ko e drugs, ko hono mahuʻinga ko e paʻanga. Neongo ʻoku mahuʻinga ʻa e koloa kotoa pē ko e paʻanga, ka ke fakatokangaʻi e foʻi fakaʻauha. Fakatokangaʻi e drugs. Ko e drugs, ko e faʻahinga tāmate ʻoku ngāueʻaki he mihi, ko e ʻea. Ka ke fakatokangaʻi ko e tāmate ʻa e ngāueʻaki e maliuana ko e halanga toto. Halanga toto, halanga mānava. Ko e tāmate tangata ia ʻa e drugs. ʻA ia ko e feinga ʻa e drugs ke ne hanga tāmateʻi ʻa e, ko e fie ʻOtua, ko e fie ʻOtua. Ko hono ʻuhinga, he ko e foʻi fakamoʻui ʻa e ʻOtua mo e foʻi tauʻatāina naʻe foaki ki he tangata, ko e ʻea ke mānavaʻaki, pea mo e toto ke moʻui ai. Ka ʻikai he ʻea, mate ʻa e tangata. Kapau he ʻikai ke ngāue toto, mate. Ko e ongo mateʻanga eni, kuo ala e tēvolo ki ai, ʻa ia ko e kuonga fakaʻosi eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, kapau ʻe maama e Tohi Tapu te tau mata ʻā ʻetau sio ki he kākā hoʻatā mālie ʻoku fai ʻe he huhu ko eni, ko e coronavirus pe ko e COVID-19. Pea ke fakatokangaʻi ʻenau toʻo mai pē foʻi lea, ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻenau taʻetotonu, ko e COVID-19, ko e Certificate of Vaccine ID 19. Ko ʻenau ʻomai ʻa e fakamoʻoni, ʻenau fakangata ʻa e māmani motuʻa ʻi he senituli 19. Ka nau feinga ke nau pule, faʻao, kamata he 20, ʻo ʻalu ai ke ʻosi ʻa māmani. Ke nau puleʻi he tēvolo. ʻA eni ʻoku ui ko e 666. ʻOku ou kaunga lea ki he 666. Ka ʻoku ʻikai ke u loto ke faʻa lea ki ai telia naʻa hohaʻa, manavahē, ilifia e kakai, pea ʻikai ngata ai kae hoko ha fuʻu maumau lahi ʻi ha kakai ʻoku teʻeki ai mahino kia nautolu. Ka ko e kamataʻanga ʻeta polokalama naʻa ku fakamanatu atu ai, ko e langa eni ʻa e 666. ʻOku ʻikai ko e 666 eni ia. Fakatatau ki he malanga ʻa e kau faifekau. ʻIkai ko e 666 eni. Ka ko e langa eni ʻa e 666. Ki he ʻaho ʻe kakato ai, pea fanauʻi mai e pēpē, ko e 666. Pea ko e toki taimi ia ʻo e moveuveu, taimi ia ʻo e fakamamahi. ʻOku lolotonga fononga tautolu he fakamamahi ko eni, ko hono ʻai pē ke molū e tangata. Ko hono feingaʻi pē ke tau volu moʻoni. Ki he taimi ko ē huhu, ʻoku ʻikai ke toe, he kuo tau anga he huhu, he Omicron, kuo tau ʻalu atu ki he huhu ko e Delta, kuo tau ʻalu atu. Ko hono ʻai pē ke tau aʻu ki he molū moʻoni. Ka ko hono fakakātoa, Solo. Tuku ke maʻu hoʻo polokalama. Koeʻuhi he ko e fakamoʻoni ʻe fou atu ia ʻia taua. Mālie. Ka ko e mahuʻinga ia ʻeku lea ki he puleʻanga, ki he drugs. Solo, ko e drugs, ko e kingdom of ice, ne ʻosi lea ʻaki he fefine. ʻA ia naʻa ku fakakaukau ke ta hoko atu ʻi he kingdom of ice, ʻi he ʻaho ni, ko hono toho mai e ʻū puleʻanga, ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu. ʻA ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kingdom of God, kingdom of devil, pea mo e kingdom of the human being. Ko e kātoa e foʻi tolu ko eni, ʻoku tau fusi, sio ki hē. Ko e taimi ʻoku tau kei maʻu ai e sino kakano ko eni, ko e sino ʻauha eni Solo, ē? Mālie. Ē. Moʻoni. Tau fononga tautolu ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ʻapi maʻu ʻo tautolu heni. Hala tautolu ia he ʻapi māmani. ʻOku talanoa e Tohi Tapu ia ki he hiki tēniti. Ko e hiki mei he ʻapi ko ē ki he ʻapi ko ē, hiki mei he fonua ko ē ki he fonua ko ē, hiki mei he puleʻanga ko ē ki he puleʻanga ko ē, ko māmani ia. Ko e taimi ko ē ʻe tau hū ki hēvani, ko e ʻikai meʻa ia ko e hikihiki ai. Pe ʻoku ke fanongo atu pē ko ē ʻoku ʻi ai ha kakai ia ʻoku nau toe hoko atu pē hikihiki tēniti ia ʻi hēvani. Fēfē ʻa heli, ko e fehuʻi ia eni. Fēfē ʻa heli. Ke fanongo atu kuo ʻalu ha taha ki mate ha taha pea ʻikai pasi ke hū ki hēvani, pea ʻalu ia ki heli pea fanongo atu. ʻŌ, kuo ʻalu ia mei heli ʻAositelēlia ki heli Nuʻusila. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku tolu pē. Ko ʻetau hikihiki tēniti ʻi he foʻi puleʻanga pē tolu. Ko ʻetau hiki pē mei māmani, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ʻapi maʻu eni. Ko ʻetau nofo fakataimi pē ʻo teuteu ki he ʻapi maʻu. Ka ko e ʻapi maʻu, te ke ʻi hēvani he ʻapi maʻu, pe te ke ʻalu ki heli ki he ʻapi maʻu. Te ke ʻalu ki he ʻapi fiefia, pe te ke ʻalu ki he ʻapi mamahi. Te ke ʻalu ki he ʻapi monūʻia, pe te ke ʻalu ki he ʻapi malaʻia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau meʻa ta lea mālohi ai he drugs. He kuo kamata ke tūʻulu e fonua ia ke fakafonu ʻa heli. Pea ʻoku ʻikai ʻilo ia ʻe Tonga. Pea ka ʻoku ʻilo ʻe Tonga, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ka ʻoku ʻi ai ha kau māʻoniʻoni Tonga ʻoku nau ʻilo. ʻOku tuʻu ʻa Tonga he tuʻunga fakatuʻutāmaki ko e ʻuhinga ʻoku ta lea ai. He ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Tonga, kuo ʻosi holo e palaʻā e tui e tuku fonua. Ka ʻoku movete e kakai. Pea ko e tokolahi taha e kakai, ko e kau fakaʻikaiʻi ʻOtua, fakafepaki ʻOtua. Pea ko honau ikuʻanga, ko e puleʻanga ʻo e tēvolo. Te nau fakafonu mo fokotuʻutuʻu ai. Ko e ngāue ia e drugs, fakatokangaʻi fakahuhu mai e kamata ʻa e ʻaisi. ʻOmi ai e kaveinga, ʻi he lea ʻa e fefine, ʻi he lea ʻa e fefine, ko Tonga, ko e Kingdom of Ice. Fēfē ʻaho ni? ʻOku fakamoʻoni e lea ʻa e fefine, pe ʻoku ʻikai fakamoʻoni e lea ʻa e fefine? Ko e fehuʻi ia ki Tonga. Ko e fehuʻi ia ki he fale ʻo ʻEne ʻAfio. Ko e fehuʻi ia ki he kau nōpele. Ko e fehuʻi ia ki he palēmia pea mo e kau minisitā. ʻOku moʻoni nai ʻa e lea ʻa e fefine ʻi he ongoongo ʻa Nuʻusila, ko Tonga ko e Kingdom of Ice? Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta lea atu ai he ʻaho ni, ke taʻaki e aka ke fai mo ʻauha. Koeʻuhi, he ʻoku, ka tau foki ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ē naʻe tuʻu, naʻa tau alea mo tau tuku fonua mo ia ki langi. Solo. Mālie ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e fakakaukau moʻoni ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Pea ʻoku mālie ʻaupito ʻa e afe mai e polokalama ʻi he ʻaho ni ʻo ta fononga mai ki he ngaahi puleʻanga ko eni, Kingdom of God, ko e Kingdom of Tonga, pea mo e Kingdom of Devil. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito pea ʻoku mahuʻinga mālie ʻene ʻomai e ngaahi puleʻanga ko eni. Fakafehoanaki foki ki heʻeta polokalama ko ē he uike kuo ʻosi, naʻa ke talanoa ai ki he drugs, ko e fuʻu ʻakau ʻoku ʻi ai hono aka, pea mo hono sino, ko e ʻuhinga foki e taimi lahi ʻoku, naʻa ke talanoa ki ai he uike kuo ʻosi, ko e ngaahi ngāue ʻoku tau fai ki he drugs ko hono tā pē lau. Tā pē lau, huli hake pē ia, tā atu pē fuʻu sino ki tuʻusi, ʻalu hake vaʻa e tafaʻaki ko ē. Ka ko ʻene aʻu mai ko eni he ʻaho ni ʻoku ke hanga leva ʻo ʻomai e ngaahi puleʻanga ʻe tolu, ke fakakalakalasi ki ai ʻetau ngāue. Pea ʻoku ʻasi hake ai mo e Kingdom of Ice. Hangē ko ia naʻe faʻa ui ʻaki pea manukiʻi ʻaki ʻe he ngaahi mītia muli ʻa Tonga. Ka ko e ʻuhinga foki ko ʻenau sio atu ki he lahi ʻa e drugs ʻoku ʻasi kae siʻisiʻi e kiʻi fonua. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni e Faifekau, ʻi heʻene tuʻu ko ia leva, ʻi he ngāue ʻoku fai he drugs. ʻOku totonu foki tautolu ia he anga ko ē ʻeku maʻu fakalautohi faka-Sāpate atu ki heni. Kapau ʻoku tau Kingdom of Tonga, ʻi heʻetau ngāue fakalotu, totonu ke tau hiki pē mei ai ʻo ʻalu ki he Kingdom of God. Ka ko e ʻuhinga ko ia, ka ko e ʻuhinga ko e drugs ko eni ʻoku ta talanoa ki ai, te ne lava pē ia ʻo teke tautolu mei he ʻalu ki he kingdom of God, ʻalu tautolu ki he kingdom of devil. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻoku totonu ke tau fai leva he ʻaho ni, hangē ko e polokalama ko eni ke fakahoko, ko e konga ia ʻoku ou tokanga atu ki ai, Faifekau, ke fai mai ha fakamaama ai, ko e hā leva e ngāue ʻoku totonu leva ke tau hanga atu ki ai, mahino e foʻi konga ʻuluaki, taʻaki e aka. Fakapapau ʻoku ʻikai ke lava taʻaki e aka, ko e hā leva e meʻa te ne fakahaofi ʻa Tonga ke tau ʻalu ki he ʻOtua, kae ʻoua te tau ʻalu ki he tēvolo. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻe Solo, koeʻuhi ko e kamataʻanga pē ʻeta polokalama ko e tā e fafangu. Ko ia. He ʻoku mohe fonua. Mālie. Mahalo naʻe fuʻu tōtuʻa pē kava Tonga. Tōtuʻa. Ko ia. Ko e ikuʻanga pē ia ʻa e lahi e tō ʻa e fakamamafa ki he meʻa fakafiefia ʻo māmani. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke tau fakatokangaʻi, ʻoku tau ʻi he mohe he malumalu ʻoku fakatuʻutāmaki. ʻI he Sāpate kuo ʻosi, Ko ia. ʻOku malangaʻi he kau faifekau e ngaahi siasi, ʻa ʻetau mohe he malumalu ʻo Sātai. Ko ia. Pea ko e moʻoni ia, Solo. ʻOku mahuʻinga ke tau foki ki he ʻOtua. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ko e foki ia ki he ʻOtua ko e ʻaukai. Ko ia. Ko e meʻa lelei e ʻaukai, ka ko e vaʻa ia. Ko e fua ia. ʻOku ʻikai ko ʻetau foki ki he malangaʻi e Tohi Tapu, vete Tohi Tapu, pe ko ʻetau ngaahi polokalama fakalaumālie. Ko e meʻa ko ē ʻoku kei longoaʻa e fafangu ʻo Saione, ko e uki ʻa e foʻi ʻuluaki tomuʻa fekau. Ko ia. Ko e ʻuluaki fekau, ko e fakatomala. Pea mo e kole fakamolemole. ʻE Solo, ko e kiʻi foʻi lea ko e fakatomala, ko e kiʻi foʻi lea ʻoku ongo kovi. Ko ia. He ʻoku hangē ia ko ē he pehē atu, fakatonga, mou fakatomala. Pea kape mai ʻa Tonga ia pehē mai, ʻuluaki ʻalu koe ʻo fakatomala. Ko ia. Fakatokangaʻi ange. Ka ʻoku ou fie fakamahino he polokalama ni. Kapau kuo fakahā, fakamaʻu fakahā, pea fakahā fakavīsone kiate au ke u lea ki Tonga, mou fakatomala. Sai, meʻa ni ko ʻeku lea, ʻoku teʻeki ai ke u fakatomala. Pe naʻe tonu ke u pehē atu, Tonga, mou fakatomala. Talamai he ʻOtua, ke mou fakatomala. Pea pehē mai ʻOtua, ʻuluaki fakatomala koe. Mālie. Solo, ko e fekau eni. Kamataʻanga ʻeta polokalama, naʻa fakaʻaʻau kotoa e vīsone ai. Tupou Fā, pea hoko ai mo e laka fakahaʻa tuʻi. ʻOku teʻeki ai ke hiki ʻeta kaveinga mei ai. ʻOku tō ʻa Tonga ke langa fakalakalaka, pea kuo nau fakatokangaʻi hifo kuo aʻu ke langa fale mo e ʻū meʻa. Solo. Ko e ʻū fale ko ē naʻe langa ʻe Siaina, ʻaki e paʻanga ʻuli. Mālie. Sai. Ka tuʻu ai, kau lauʻi atu e foʻi folofola ko eni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻaonga ke ta mamaʻo mei he Tohi Tapu, telia ʻa e kau komeni. Ko ia. 1 Tīmote vahe 6 veesi 10. Kole ange ki he kau mamata ke nau fakahiki hifo. 1 Tīmote vahe 6 veesi 10. ʻA ia pehē, ko e lea eni ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ko e lea eni ʻa Sālesi, pea ʻoku ʻikai ko e lea eni ʻa Solo, pea ʻoku ʻikai ko e lea eni ʻa Tupou Ono, pea ʻoku ʻikai ko e lea eni ʻa e Palēmia pe ko e kau minisitā. Lea ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne puʻaki e lea ko eni, hiki tohi ʻe he Tohi Tapu, pea fakamanatu he Laumālie, ko e ʻOtua ia e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. He ko e ʻofa ki he paʻanga, ko e aka. Ko e aka ena, naʻa ku toʻo e foʻi natula e ʻakau, ʻo tō ta fakamamafa he aka, ko ia e tefitoʻi kovi, ko ʻeku toʻo mei he potohi ko ena. 1 Tīmote, vahe 6 veesi 10. He ko e ʻofa ki he paʻanga, ko e aka ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi kovi kotoa. Kotoa pē. Pea ko e niʻihi ia, ʻi heʻenau ala ki he meʻa ko ia, kuo nau hē mei he lotu. Pea kuo nau hokohokaʻi ʻa kinautolu ʻaki ʻa e ngaahi mamahi lahi. Mālie. Ko e ʻuhinga ia, naʻa ta kamata ʻeta vete mei he Tohi Tapu, ʻi he natula e fuʻu ʻakau, ʻa ē naʻa ku talamai ko e aka, ko e paʻanga. Ko e paʻanga equal drugs. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa manakoa taha hono fakapaʻanga ka ko e drugs. Ka ko e drugs, hono sino, ko e paʻanga ʻoku maʻu ai paʻanga ʻuli. Ko hono fakatau ko e paʻanga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ʻuli, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga maʻa. Ka ko e founga ʻoku ne tala ai ʻa e hala ʻoku te maʻu ai e paʻanga ko ia. Solo, ka ʻofa leva pē ʻoku ou ʻalu atu ʻo ʻoatu ha paʻanga ʻe 100 kia koe, pea u pehē atu, Solo, ko e paʻanga ko ē naʻa ku kaihaʻasi mai, te ke tali? ʻIkai, ko e fakamaau totonu he puaki atu e foʻi lea, ko e kaihaʻa, ʻoku ke ʻilo, ʻoku ʻuli e paʻanga ʻoku ou ʻoatu kia koe. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e Tohi Tapu ki he drugs. Ko e aka ʻoku tupu mei ai ʻa e ngaahi kovi kotoa pē, kotoa pē. ʻA e paʻanga ʻoku maʻu mei he drugs. Kehe atu ʻa e feʻauaki, kehe atu e angahala e vete mali, kehe atu e angahala ʻo e taʻeʻofa, kai paʻanga, kaihaʻa. Talanoa pē foʻi ʻēlia e drugs. Ko e paʻanga ʻoku maʻu mei he drugs, ko e paʻanga ʻuli. Pea ko e ʻuli ko ia, ʻe ʻuli, ko hono ʻalunga ʻe ʻuli e meʻa kotoa pē ʻoku ngāueʻaki e paʻanga ko ia. Ko e paʻanga kotoa pē ʻoku fou mei Siaina ʻi he drugs, paʻanga ʻuli. Meʻa kotoa pē, koloa kotoa pē ʻoku nau ʻomai ke faʻu ʻaki e drugs, paʻanga ʻuli. Neongo ko e ʻīmisi ʻo Tupou Ono ʻoku maʻa. Pea maʻa mo hono ʻīmisi he paʻanga Tonga. Ka ko e taimi pē ʻoku fai ʻaki e fefakatauʻaki, ke fakatau ʻaki e drugs, ʻuli e paʻanga ko ia. Ko e folau eni e folofola. Solo. Ko ia. Mālie lahi ʻaupito, Faifekau. Moʻoni lahi ʻaupito e fakamatala ko ē ʻoku ke fai pea ʻoku mau kiʻi hanga, mālie foki ʻemau fanongo ki he haʻu e foʻi veesi. Haʻu hangatonu pē Faifekau e foʻi veesi. Ko e uho ia e meʻa kotoa pē, ko e angahala kotoa pē, ko e paʻanga. ʻA ia ʻoku, ko e paʻanga foki ʻoku tokoni kiate kitautolu he taimi lahi he meʻa kotoa pē, ʻikai ke tau lava ʻo maʻu ha meʻatokoni mo nofo ʻi ha ʻapi ke tau nofo ai, ka ʻikai kau ai e paʻanga. Ka ʻoku mahino pē paʻanga ia ko ia, ko e paʻanga foki eni ʻoku ta talanoa atu ki ai, ko e paʻanga ʻoku maʻu ʻi he ngaahi founga ʻoku hala, mo e ngaahi fakatau e drugs, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA e paʻanga ko eni ʻoku makatuʻunga ʻeta talanoa, ka ʻoku ʻikai ke ta talanoa atu ai. Hangē pē ko e fakamatala ʻoku ke ʻomai, ko e paʻanga ʻoku ʻi ai e ʻīmisi hotau tuʻi, tapu mo ia, ʻoku maʻa pē paʻanga ʻiate ia pē. Ko e founga ko ē ʻoku tau ngāueʻaki, ko e founga ia ʻoku ʻuli mo maʻa e founga ko ia, ko e founga ia ko ē ʻoku fai ai ʻeta fakatalanoa, Faifekau. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahino ʻaupito ia. ʻOku ʻi ai foki ʻa e taimi ʻe taha ia, ʻoku tau ʻiloʻi pē tautolu ia, ko e paʻanga ko ia, ko e paʻanga ʻoku haʻu ia he founga ʻoku ʻikai totonu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fuʻu lahi ange e taimi ʻoku tau fiemaʻu ai ke fai foʻi ngāue ko ia. Pea ʻoku tau lava pē ʻo kiʻi hanga kehe mei he foʻi founga ko ia. Kae fai e foʻi ngāue ia ke tokoni, pē mai ia ia ke tāpuni ʻaki ē mo tokoni ʻaki ē. Kae ʻosi ange ko ia naʻe, ko e paʻanga ko ia, ka ta ko e haʻa ʻalu e kau tama ia, ʻo tama ia naʻe haʻu ia, toki maʻu atu ia naʻe fai mei he drugs. Ka ko e polokalama ia ʻoku ta fakahoko ʻi he ʻaho ni ko e ʻuhinga ke Faifekau ʻoku mālie ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke ʻomai. Hangē ko e talanoa ko eni ʻoku ke fai ke hikihiki, ko ʻetau nofo ko e hikihiki holo. ʻOku mālie ʻaupito ʻa e pehē ko ē te tau hikihiki holo. ʻOku ʻikai ke toe fai ha hiki holo ʻi, ko ʻetau ʻalu pē ko ē ki hēvani ko e nofo ai pē ai. ʻOku ʻikai ke toe fai ha hiki holo hangē ko e fakamatala. Ngata pē ʻi heli mahalo ʻoku kei lava pē fai hiki holo Faifekau, ē? Hiki pē. Kau kiʻi taki tuʻu ai ka ta kiʻi fakaua. Ko ia. Naʻe faʻē. Naʻe ʻIkai ke loto ia ki he tama ko ē ʻoku ʻeva atu ki heʻene taʻahine. Ko ia. Fakalotoloto, ʻa ia ko e meʻa eni ʻoku ui ko e fakalotoloto. Pea ʻikai foki ke lava ʻe he faʻē ia ʻo siofi ʻene kiʻi tama, pea tuʻu ia ʻo ʻalu ia, nau pē naua fai lelei pē mali ia. Ko ia. Pea ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai pea ko e lea eni ʻa e faʻē. ʻAlu, hopo ki hala, ko e ʻai ē ki heʻene tama, ʻalu ki hala. ʻE ʻikai pē ke toe tali koe au ke lako e ʻoneʻone ʻi hoku mata. Pea ne ʻoatu ai e foʻi lea ko eni. Neongo ka u ka ʻalu ki heli, sai pē ia ke u ʻalu ki heli. Pea toki malanga leva e faifekau ia, pea toe faifekau. ʻOku ʻikai foki ke ʻilo e faʻē ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻene ʻalu ʻana ki heli, ʻo kai tunu vauvau ai. Ke taʻe fakamolemole, ko ia ʻe tunu ʻi heli. ʻOku ʻikai ko e ʻalu ʻo kai tunu ai. Ko e ō ki heli, ʻo tunu ai kitautolu. Ka ko e ʻuhinga talanoa ē Solo, koeʻuhi ʻoku ou loto ke ta hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e foʻi konga drugs ki he ʻuhinga ko eni. Ko e aka, pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke fanongo ki heʻeta polokalama ʻene maʻa pea mo ʻene ʻasinisini. Tau mai ā, he ko tautolu ko e tangata, ka ko e maʻu fakahā mei he ʻOtua ko e taʻehāmai. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Ko e aka, ʻoku ʻi ai e fale tuʻi. Houʻeiki, kau nōpele. Ko kinautolu ia fakafofonga e aka. Ke tomuʻa vakaiʻi mei ai e tefito ʻoku hangē ha tahi ʻa e drugs ʻi Tonga. Ko e sino, ko e kau ngāue kotoa ia ʻa e puleʻanga, kamata e palēmia, minisitā, kau minisitā, kau ngāue fakapuleʻanga, ʻōfisa melino, kau ngāue kōmiti moʻui, toketā, hā pē ha ngāue ʻoku ui ko e vaʻa e puleʻanga, ko kinautolu ia e sino. Ko e lau ko e kakai ʻo e fonua. Ko e hē atu ʻa e drugs, naʻe ʻikai ke fou mola pē, ka naʻe fou mai pea mei ʻolunga mei he aka, hū atu he sino, ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he lau. Pea ko hono fua, ko e fakamamahi atu. Mahalo, ʻi ai e angahala kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai ha angahala ia ʻe Solo ʻe ʻataʻatā mei he drugs. ʻOku ʻi ai e kaihaʻa, ʻoku ʻi ai e tāmate, ʻoku ʻi ai e feʻauaki. Ko e ta fakamāʻopoʻopo ʻene fuʻu ʻakau. ʻOku ʻikai hao ha taha ʻi Tonga. Ko e kole ki he puleʻanga Tonga, mei heʻene ʻAfio, mei he Kuini, Pilinisesi, tau tuʻu fakataha, pea tau hanga ki loto, ke taʻaki pe ko hai ʻoku hū mai ai e meʻa. Ko hono ʻuhinga he ko ʻene maʻa pē ʻa e aka. Hao e sino, hao e lau, ʻikai ke toe ha foʻi fua ia ʻo e drugs ʻi Tonga. ʻE Solo. Moʻoni lahi. Moʻoni ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ko e konga ia ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻoku ke fai, pea ʻoku ou tangutu ʻo fanongo ki he fakamāʻopoʻopo ko ia, ko e ʻuhinga foki ʻi he talanoa fakakikite mo fakapalōfisai ko eni kuo ta fai ʻi he Fafangu ʻo Saione, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau, pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ko e anga ia ʻetau vahevahe ʻetau nofo he society, ʻoku ʻi ai hotau tuʻi, ʻoku ʻi ai hotau houʻeiki, ʻoku fakasitepu pehē ʻetau nofo, Faifekau. Pea ʻoku ou tui, ko e fakamāʻopoʻopo ʻoku ke ʻomai, ʻoku ke ʻomai ʻa e fuʻu ʻakau ʻi he fōtunga ʻo e hierarchy ko ē ʻetau nofo, ʻoku ʻi ai e tuʻi taupotu ki ʻolunga pea mo e kau houʻeiki, ʻalu hifo ai pea ʻalu hifo leva ko lalo, ko tautolu ia e commoners ʻi heʻetau hierarchy ko ē ʻetau nofo fakatonga. Pea ko e meʻa ia ʻoku mālie kiate au ʻi he fakamāʻopoʻopo ʻoku ke fai he ʻaho ni ʻi heʻeta polokalama. ʻOku ke hanga fakamāʻopoʻopo ʻeta fuʻu ʻakau ko eni ʻi he drugs, ʻo fakamāʻopoʻopo ʻe ki he hierarchy ko ē ʻetau nofo, ki he aka, ʻoku ʻalu ia ki he tuʻi pea mo e kau houʻeiki, ki he sino, ʻoku ʻalu ia ki he kau taki e puleʻanga, mo e kau ngāue fakapuleʻanga, pea ki he lau leva, ʻoku haʻu ia ko kitautolu ia e toenga ʻo e kakai e fonua. Ko e anga ia ʻetau fekumi, pea mo e fakamatala ʻoku ke fai ki ai. Naʻa ku toki sio foki ʻaneuhu, Faifekau, naʻa ku toki vakai hifo ki he Facebook ʻa hono fakahā mai e foʻi ʻata, ko e hoa, ko e mali ʻo e kiʻi tokotaha, ʻasi mai, Hono mamata he taimi naʻa na nofo nōmolo pē ko ē ʻene siʻi nofo, pea mo e ʻosi ko ē hono tā ko ē hono mali, ko ʻene fakamatala ʻoku ne pousi hake pē ʻe he tokotaha ko eni, he uaifi ko eni, ko e tuʻunga ena naʻe tā au hoku mali, ko e ʻuhinga ko e ʻatunga ia e drugs. Ko e palopalema drugs, pea ne pehē leva, haʻu ko e drugs ko ia, ʻo ne fakamamahiʻi au ʻi ʻapi. ʻO ne ʻomai leva e tuʻunga e mata ʻoku mātuʻaki fakaʻofa ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku toe kovi ange. ʻA e ngaahi uesia kovi e drugs ʻoku fai ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻilo pē he kakai, kapau ʻe ha taha ia ʻe feinga ke fēvale loi, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia e uesia drugs. ʻOku totonu ke te fai ha vakai ki he meʻa ʻoku tau ʻilo kotoa pē tautolu e uesia drugs. Pea ʻoku ʻikai ke tau loto tautolu ke hoko mai kia tautolu. Ka ʻoku ou kole atu Faifekau he fakamāʻopoʻopo ko ia, ʻa ia ʻoku ʻoatu ko ia, ke fakamāʻopoʻopo mai pē ʻeta polokalama, ko e ʻuhinga ʻoku tekitaki toenga miniti ko eni, ke fakaʻosi mai ai pē ʻa e pōpoaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, mahuʻinga ʻaupito e polokalama ʻoku ke ʻomai, ke ta fakaʻosi ʻaki, pea ta toki hoko atu he uike kahaʻu. Mālō Solo. ʻE Solo, kapau te ke hanga fakatokangaʻi, ko e foʻi meʻa kotoa pē ʻoku ta polokalama ai, kuo pau ke hanga he Laumālie ʻo ʻomai hono foʻi fakamoʻoni. Ko ia. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ko koe ia mo au. Fakamatala taua ʻi he meʻa kehe, ka ko hono ʻomai ko e fakamoʻoni, ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Lahi ʻaupito ʻeta ngaahi polokalama ke ne ʻosi pē kuo ʻasi mai foʻi meʻa mei ai. ʻOsi meʻa, ʻoku ou ʻilo ʻe au, ʻikai ke u fakatokangaʻi au, pe ʻoku ke fakatokangaʻi pe ʻikai. Pea hangē ko e meʻa ko ena. Pea ʻoku ʻikai ko e meʻa fakaloloma pē ia ʻa e tā ʻo e mali pea mo e meʻa. Ko e, mo sio ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fonua lotu. ʻOku ou nofo ki he fakakaukau, ʻoku tau fuʻu māʻolunga ʻaupito ʻi he sio ʻa māmani ki he tuʻunga fakalaumālie. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku fakatuʻutāmaki he ʻoku tolotolosia ʻa e moʻui fakalotu ʻi Tonga, ko hono ʻuhinga ʻoku uoloʻi holo pē, ʻoku ʻikai ke nau lava ke nau mahiki, ʻo ke ʻasi mai ʻa e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fonua pea mo e siasi. Pea ʻikai ngata ai ka ko e puleʻanga. Kapau te ke hanga fakatokangaʻi mai ai e talanoa, pea mei he talavou ko ia ko Afi mei Moʻunga ki he tokotaha, naʻe ʻalu e faʻē ʻo fakatau ʻa e kiʻi taʻu siʻisiʻi ko ia ke ʻomai ʻaki ha drugs. Naʻe ʻi ai e tokotaha, ʻa e kiʻi fefi, ʻa e kiʻi taʻahine, lolotonga ʻene kei māʻoniʻoni puleʻanga e ʻOtua kuo tuʻusi hono ʻulu, tapu pea mo e ope. Pea ʻoku ou fakamolemole atu naʻa ʻi ai ha ngaahi lea taʻe. Ka koeʻuhi ko ʻeta feinga ke fakamahino heʻikai ʻataʻatā ha taha ʻoku toto ʻi Tonga. Ko e toto ʻi Tonga, kuo ʻosi tuku kotoa e toto ko ia ki ʻolunga. ʻE Tupou ʻUluaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻefi ai. Pea ko e mahuʻinga ia hono tuku kitautolu ki ʻolunga, ke tau lea hangatonu, koeʻuhi ke fakamoʻui e fonua. He kapau naʻe tuku pē ʻe Tupou ʻUluaki ia hono fāmili. Te ke mahinoʻi Solo ʻeku foʻi tala fakatātā ko eni. ʻE ʻatā pē hoku fāmili ʻoku. Pea kapau ka tāmate au, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe kau ʻo toki ʻilo. Ko e foʻi ala ko ē ʻa Tupou ʻUluaki ʻo tata e kelekele. Heka ai e toto ʻi Tonga kotoa pē, kelekele, koloa, meʻa kotoa pē ʻo ʻave ʻo haʻihaʻi ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ai ke u pehē atu, ʻoku ʻikai ke u manavahē ki he kau māʻolunga e fonua, ʻoku ʻikai ke u manavahē ki he tuʻi, ʻoku ʻikai ke u manavahē ki he talisone. He ko eni kuo ʻosi tō pē kuonga ia ko eni e talisone. Ko hono kehekehe pē he te u kiʻi lōloa takai hake pilīsone. ʻO kiʻi teuteu mei ai ʻo toki haʻu ʻo hū atu e ʻulu ke maea. Pe ko e te heka he sea ʻuhila. Ka ko e mate, ko e feituʻu pē taha. Pea ʻoku sai ange ʻete fononga poʻuli mo e ʻOtua. He ʻete fononga ʻaho, pea mo e tēvolo. Mālie. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lea taʻemanavahē ai, Solo, ko e drugs, ko e foʻi ngāue ia fakafonua mo fakapuleʻanga. Kamata mei he fale tuʻi ke tau hanga ʻo hakule kātoa. Ka hakule pē ʻe he palēmia, ʻikai ke lava ke malu. ʻIkai lava ke ʻosi ʻa e fua ko ia. Pea ʻoku hangē ko ʻeta talanoa ʻe Solo ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻa e talanoa ʻo e Sāpate ko eni, pea mei he lēsoni ko ia ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane. ʻOku talanoa fakatātā ʻa Sīsū ki he kiʻi fuʻu fiki. Naʻe tupu, naʻa ne tō heʻene ngoueʻanga vaine. Pea ʻosi ko ia, pea ʻosi e taʻu ʻe tolu ʻe ʻaʻahi atu e tauhi ngoue ʻoku ʻikai ke maʻu ha foʻi fua. Pea tafoki hake e tauhi ngoue ʻo talatukiʻi e fuʻu fiki. Pea kole e tauhi ngoue. Kole ange toe ʻomai muʻa kiʻi foʻi faingamālie taʻu ʻe taha. Ka ne toe fai ha ngāue ki ai ko e keli mo taufetuku ki ai ha vai. Ko e kiʻi fuʻu ʻakau ia naʻa ta polokalama ai he uike ua ko eni, ko e drugs. Ko e ʻosi eni e taʻu ʻe fiha mo ʻikai maʻu ha foʻi fua. Ke ʻasi mai e ngalingali ke fakaʻauha ʻa e drugs ʻi he fonua. He ʻoku tāmate moʻui, veuki e fāmili, holoki mo e lotu, tāmateʻi mo e kosipeli. ʻOku ʻikai fakatokangaʻi he kau taki e fonua ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakamanatu atu ai mei heʻeta polokalama, toe ʻomi ha faingamālie. ʻOku faingamālie lahi Solo ko e fakatomala ʻoku ʻikai lava ha afe houa, houa ʻe taha, ʻetau fakaefuefu, kuo lolou e finangalo e ʻOtua. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku tali mai ʻOtua ki ai. Ke tau hanga ʻo vete ʻa e meʻa ʻoku tau ʻilo ko e angahala, ka tau fakakuikui, mo sio kehe, mo fakalaka mei ai. Foʻi meʻa pē ʻoku tali mai ʻOtua. Fiemaʻu he ʻOtua ia hotau loto ke tau ʻiloʻi tautolu, naʻe hala e meʻa naʻa tau fai. Ko hono ʻuhinga, ka ne fakaʻauha ʻa e angahala kotoa pē, pea toe foki mai hono finangalo, ʻo toe taki e fonua, pea toe makehe ange ʻene taki e fonua, pea toki fai ai e langa ai. Ko e langa ngaahi fale ko eni ʻoku fai mo e ngaahi fakalakalaka ko ena. Solo, sio ki he meʻa mālie. Ko e ʻosi e laka ko ena ʻe toe lahi ange meʻa ʻe ʻomai ke laiki ʻaki ʻa e meʻa ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu, he ko tautolu ko e tangata. ʻOku ʻikai tau ʻilo tautolu ko e hā e founga ʻa e ʻOtua. Pe fou mai he afi, fou mai he vai, fou mai he tau, he ko eni kuo ʻosi kamata ʻa e moveuveu ʻi māmani. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kole ai, ʻa e fakatomala, polokalama Saione, fakatomala Tonga. Pea mou fakamolemole, koeʻuhi kae lolou e finangalo e ʻOtua, toe foki mai e ʻOtua, mo hono mālohi, haʻu ʻo taki hoko atu, hono taki e fonua Tupou, pea mo houʻeiki. Mālō ko e faingamālie pē ia ki polokalama Solo ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava ko ia ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, Fafangu Saione, pea mo e pōpoaki mahuʻinga kuo tuku mai he ʻaho ni, ke tuku atu ki he taha kotoa pē ʻoku kau ai kitautolu ʻi he polokalama ko eni kuo ta fakahoko tautefito ki he drugs. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau fanongo, mo muimui mai ʻi heʻetau polokalama, tau toki foki mai pē ki heʻetau polokalama ʻi he uike kahaʻu, ʻi he hoʻatā Pulelulu taimi taha, ʻe toe foki mai ʻetau polokalama Fafangu Saione, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.